Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like, comment and share. Tuni hin janhi Kimi in Kelly ahouna thu chu kahin seinom in, achaina chan ana ngai uvo loite ho. Janhi isopinu Kimi in isopinu Sally Kipgen hinkho a phung le chang thu ahin phah po chu dei um uva valin, akalbal kit nalou ding uva kanam nungah ho, kanamte kahin tem ding ahiuvin, ana ngai ulang chaina chan ana ngai teitei uvo sopite ho. Eiho hi Khulkon chate, Zogam chate, Kuki chate, thakhat cheh ihiuvin, kiphoto u jongle, sopi khat nam khat hina a, kilainat to tah a kiphoto diu, kijon houto lou diu ahi, tabang chu johsah lou diu ahi. Chujongle eiho Christian nam ihiuvin, numei umchan itho diu hi nunnem. Numei mining en, numei umchan them in, mailhei jin, engse hin inchen semin chekhu ijui u ngai ahi, Christian numei ihina uva, loite ho. Chule sopinu Kelly nang jong ijat chanpi numei nahin, hitabang a nahung um jeng chu, ken jong kadeipoi. Hijongle koimacha chu achon phacham kim kiumpon, nang jong nahina a kona nung kikangse kitna phalam jah a hung kihi ding kahin temin. Ajeh chu Bible a David ho ti ho loi kisonpi um tahtah jong akipal thouvin, ahinla katem nomna pen chu, na chu hile, Noah le Daniel banga khu kipal hila hinkho iman ding u, eiho Christian nam khat hijeh uvin kahin deisah uvin ahi. Chujongle isopinu u Kimi in, amihouna chu iti ham, aphun jong i um sausau uvin, abang dihsa jong aumin. Ken jong hitia mi phung achanga ga kihou jeng chu kadeipon. Ipi hile nam khat ihiuvin, eiho chu thakhat ihijeh u chun, ikiphoto uva hijongle kingailut lut tah in kihiltho utin, tia chu kijon hou ho chu bolpou tin. Hiche chu kahin seinom ahin tuni. Ajeh chu leiset a hi mi hin, semphat ding ti ahile kihilna le kiphona, kipuihoina aumin, kipuijangna. Hiche lah a kipuijangna hi man dinga phapen tah ahin, ahinla eiho hin kiphopa hi ha man nom uvin, kiphopa, kipuijangna pa chu ijo lou tah u jongle kihiltho pa hi mang jale hen nam sung uva kingailutna jong umin tin, khantouna jong uminte ti chu kahin seinom ahin, ana gelset da jeng uvin lang. Chujongle sopinu Kimi jong hiche hin kijah tenga lunghan nom a alunghang intin, anop nop in kisei tan tin. Ajo a isei bang uva chu, eiho chu Christian nam khat ihijeh uva chu, i Christianity hinau toh toh a jong ichon u ngai hin nunnem, dehset a numei hin ipi koudoh ham tile isei masa langa isei bang uva chun, nunnem in, umchan them in, mailhei jin, engse hin inchen semin ti ahin. Ichonna a jong nunnem ngai, ihoulim kampau dan a jong nunnem ngai in. Ipi le, tuni kho a kanam mite koma kahin seinom, kahin temnom na pen chu eiho hin, kaso ngeilou ham, hiloule mi ga sen jot jot ho, mi isah lou tah ga pao, ga man kit ho hi bolpou tin, koima achon phacham kim ding kiumpon. Mi themmo ham isah a, mimo ham isah a jongle kihilto ute ti chu kahin temnom na pen u ahin. Tuni kahin seilona pen hi isopinu ding lele asei leng inbox hama kasei number ham kahol a kasei ding tan, chujongle kanam numei tampi jong ama banga ihung chon lou ding uva chule isopinu Kimi banga hi mi noise tettuna ga jon ho, hiloule mi phung, mi chang, mi chi, mi nam ho ga so jot jot ho hi bol lou diuva, hiche social media mangcha a kahung houlim ahin. Lunghan uva le neina ngaidam tauvin ti chu kahin seinom pen ahi sopite. Chan chu hitai, tuni ihoulimna u, akitna hung ki upload ding ho, ana ngah utin, ana ngai kit ute loite ho, nabonchauvin, mangpha tauvin.